por comente-se no programa, me devas num presente nian samideanon Vito Markovo, Markovo Vito, li estas tridectri iaradia, el angevo tridectcent quilometro e sudocente de Pariso, profesi novo flegisto, fisioterapiisto, en universitata hospitalo, de nasca esperanto audanto, activa esperantisto ec de 1990 veganides en 2012, post constitucidio, que ne existas morala pravigo da origi speciisman conduton. Activa en SAT ec de 2007, nun principe en vegetara sectio, cae eldona faco cooperativa. Bestiraita activulo loque, cun organizinto de reve, rencontidio vegana en 2012. Cai não caiam como volas clarigue que estas Vito que o propones fare evento de la sectio por que ni partopreno de um monda agado contra o especismo. Cai dan que ali cai al clopodo e de que ele cai relco de que ele cai samideano e la vegetara sectio ni num ocasigas tem um evento do cara Vito, lá parou o Vito, estas via, bom ano prelegon, cara. Dankon al vi, Alex. Kaj mi samtempe aldonas ke dua kun organizanto ĉefa de la evento estas li mem, Alex, kiu havis tiun ideon fari tutan posttagmezon tra Zoom por havi vivajn prelegojn kaj tio estis por mi iomete timige ĉar estis tiel ambicie, sed mi finfine tre ĝojas ke ni sukcesis en tiel mallonga tempo starigi programon kaj organizi ĉion tion kaj mi esperas ke ni ĉiuj ĝuos la posttagmezon. Do jes, mi volas do nun dividi la ekranon. Mi provas tion fari normale, ni antaŭ provis kaj estis en ordo. Do jen, ĉu vi ĉiuj havas bone la vidaĵon? Yes, tre bone. Bone, dankon. Do jen la unua prezento, kiun mi ne celas nepre sen haltiga. Mi invitas vin laŭ bezone paroli. Mi ne sekvos la babilejon dum la prezento, sed Alex verŝajne povos interveni por diri, doni parolvicon se estas iu bezono kaj iuj reagoj dume. Sed ankaŭ kompreneble eblos reagi poste, ĉar ni ĉion distranĉas inter 30 minutoj da prezento kaj 30 da diskutoj. Ni volas havi larĝan tempon por interŝanĝoj laŭ dezire, kaj eble ankaŭ klopodos iom da paŭzoj organizi por ke ĉiuj povu ankaŭ manĝi ion, iri al necesejo, kotopo. Do jen pri speciismo estas la ĉeftemo, kompreneble. Do jes, bone. Mi havis malfacilaĵon trairi al la posta bildo. Jen, la ideo estas ke tiu ĉi prezento estu vere plej baza, plej enkonduka, por ke iu ajn kiu neniam eventuale aŭdis pri la temo speciismo povu konatiĝi kun ĝi. Kaj do mi uzis multe da bildoj kun malmulte da teksto, simple por ankaŭ veki vian intereson, viajn reagojn. Do en tiu ĉi unua vi vidas iun belan pentraĵon de iu kiu havas tranĉilon ĉe la mano, tre videble ame karesas katon, kaj vi vidas ĉe la flanko tiujn farmobestojn kiuj estas ĝuste la viktimoj, kiu interalie povas utili por nutri la katon, sed plej ofte la homoj. Kaj la demando estas: kial kato amata kaj kiel la farmobestoj buĉataj? Ĉu morale
ni havas iun clarigon pri tio. Ĉar speciismo jes estas diskriminacio fakte. Kaj tia ĉefa traito estas ke ĝi baziĝas sur la kriterio de la specio, kiu ne estas io morala, sed kiu estas biologia categorigo fakte. Do la fakto ke ni malsame traktas individuojn pro tio ke ili venas de unu specio aŭ de alia en si mem ne estas surprizige. Mi ne gastigus en mia lito por la dormo elefanton, sed mi la katon de la najbaro, jes, mi povas gastigi facile, ne estas problemo. Sed la facto che mi negasigas la elefanton en la lito ne venas de tio che gi estas el alia specio, sed simple che gi estas tro dika, tro granda, che ne estus praktike. Do la sama logiko povas validi por decidi kiun beston mi metas en mia telero kaj kiun ne. Do mi mem metas neniun beston en mian teleron, komprenis tion. Kaj jes, mi volas emfazi tion ke temas pri ideo de supremo, kaj la supremo eblas ĉar oni kreas hierarĥion fakte. Kaj mi aldonis tiun bildon de kiu estas tre klasika de la kapitalisma piramido, kiun mi trovis en sufiĉe amuza freŝa versio de hispanoj, kun kie vi vidas plej supre la plej riĉajn elitulojn, do la reĝo Kotopo, poste la eklezianoj, poste la armeanoj kaj poste la burĝaro, kaj plej sube la baza popolo, la proletoj, la proletaro kiu surportas la tuton kaj ne vere ĝuas de la riĉaĵoj produktitaj. Do kompreneble mi ne volas diri ke la bestoj estas tiuj kiuj produktas la riĉecojn kaj ricevas nenion, ĉar estas tute tiel, sed la apuda bildo montras tion ke same kiel ni hierarkiigas en la socio laŭ la kategorioj, iomete arbitre, ĉar povus esti alimaniere, ni povus organizi nian vivon socie laŭ socialisma anarkiismo sur bazo de egaleco. Do same en niaj rilatoj kun la aliaj bestoj, ni povus anstataŭ konsideri ke homa specio estas ĉe la pinto de piramido kaj ke ĉiuj aliaj vivuloj de kiu ajn specio estas subuloj, ni povas konsideri fakte kiel pruvas tion de multaj jaroj nun la esploroj en la biologia kampo, ke ni ĉiuj havas komunajn praulojn. Egale ĉu ni estas bakterio, fungo aŭ meduzo aŭ ŝarko aŭ porko, kaj fakte ni simple evoluis sekvante malsamajn vojojn. Kaj la fakto ke homoj estas tiu specio kiu havas plej multe da povo por supremi ne signifas ke tio estas morale akceptebla kaj justa. Kaj do la vorto mem speciismo estis konstruita sur la sama modelo kiel estis konstruita la vortoj rasismo kaj seksismo. Kaj ni povus aldoni al tio efektive ke naciismo estas diskriminacio bazita sur la kriterio de nacio, kiu estas sufiĉe arbitra, do kiel specio estas arbitra kriterio por malsame trakti individuojn kiuj ne meritas ne pri tion. Do mi scias ke al iuj foje estas malfacile koncepti tiun komparon inter rasismo, speciismo, seksismo, ĉar estas la konfuza ideo ke tio signifas ke ni metas kolorulojn, nigrulojn ekzemple sur la saman nivelon kiel bestojn aŭ kiel inoj, kaj tute ne, kompreneble. Ni havis diskuton antaŭ kelkaj tagoj pri tio eĉ kadre de Sat,
kai fakte tute ne la ideo estas ke ĉiuj tiuj tri ismoj estas baze maljustaĵoj kai la komuna flanko estas ke kiam vi malpli salajras ekzemple inon ĉar ŝi estas ina tio estas malĝuste ĉar ne havas racian bazon do se vi metas en vian teleron bovinan stekon kaj ne hundan pro tio ke bovino alpartenas al alia specio ol hundo tio racie ne havas senso. Kaj do la ideo por mi plej grave estas ke ni volas konverĝigi la luktojn kaj ne disigi. Mi ŝatas tiun ekzemplon de menci pri tiu aktivulino kiun vi certe plej multe rekonas, temas pri Angela Davis, kiu do diris ke iomete ŝi estas iom radikala aktivulo, ŝi diras ke radikaleco estas kapti la problemojn ĉe la radiko. Ĉar ofte oni akuzas veganojn kaj kontraŭspeciismojn esti radikaluloj aŭ ekstremistoj, kaj do mi tion povas akcepti en la ideo pozitiva kaj ke radikaleco estas kapti la problemon ĉe la radiko kaj ne nur supraĵe provi plibonigi la aferojn, sed ĝisfunde pritrakti ilin. Do, ŝi diras en rasisma socio ne sufiĉas esti ne rasisto, ni devas esti kontraŭ rasisto, do vi povas imagi ke ni povas kun ĉiuj aliaj ismoj fari la samajn konsiderojn. Kaj do la fakto ke iu estas kontraŭspeciisma ne signifas ke ĝi ne zorgas pri homaj rajtoj, ekzemple, ĉar tio estas ofte akuzo farita. Kaj do ni povas esti samtempe kiel Angela estas kontraŭ rasisma kaj kontraŭ seksisma kaj kontraŭ speciisma kaj kontraŭ kapitalisma, kotopo. Kaj kompreneble ĉiuj individuoj havas limigajn agadkapablojn, kaj la fakto ke iuj agadas pli multe en iu kampo ol iu alia ne signifas ke la aliaj batalkampoj estas malpli gravaj aŭ malpli indaj, sed simple ke ni devas fari elektojn, kaj estas normale ke ĉiuj individuoj agadas laŭ sia prefero, sed estas iu alia ne esti kontraŭ speciisto aktiva kaj kontraŭi ulojn kiuj laboras kontraŭ speciismo. Kaj do tio sufiĉe ofte okazas ankoraŭ nuntempe en maldekstraj medioj, ke la kontraŭ speciistoj estas konsideritaj kiel malindaj aktivuloj, ĉar ili ne rekte ne plejparte zorgas pri homaj rajtoj, dum fakte tiu argumento kaj atako ne estas racie fundamentita. Do speciismo estas ĉie, se vi iomete rigardas, pripensas la aferon funde, vi vidos ke la supremo de aliaj bestoj, aliaj animaloj, homo, estas kompreneble en la kampo de nutrado, kun la besto devenaj produktoj, kiuj estas iomete ĉie en niaj menuoj en ĉiuj socioj nuntempe, kvankam kreskas la vegana movado. En la kampo de vestado estas same, kiam oni vestas ledon, lanaĵojn, kotopo, tio iel implicas besto ekspluatadon. Pri testado estas grava kampo por mi sufiĉe kortuŝa kaj kerna, ĉar mi estas senlaboristo, kaj do testado okazas por ĉiuj medikamentoj laŭleĝe, kvankam tio estas ankaŭ biologie kontestebla. La plej proksima besto al homo biologie estus la grandaj hominidoj, kiel estas la ĉimpanzoj, sed plej ofte nun en ĉiuj landoj de la mondo ni ne rajtas testi sur ĉimpanzoj, ĉar ili estas tro proksimaj al ni, do tio kvankam ili estus la plej proxima ialido estus plei trafe la o efica
pripensado, sed anstataŭe oni multe experimentas sur exemple musoj, kvankam ili a funkciado la funkciado de lia korpo tute malsimilas, multe malsimilas dis de nia, kaj do ĉar etike estas pli akceptebla torturi muson ol ĉimpanzo, do fakte tiel estas. Kaj ankaŭ pro aliaj kialoj, ĉar muso estas multe pli facile bredebla, manipulebla kotopo, sed la etika flanko nun estas tiu, kiu interesas min, tial mi apogas iomete emfazas tiun aspekton. Kaj pri distrado estas iomete ankaŭ malpli konata, ĉar eble malpli ĉeesta en ĉiuj pripensoj, sed ekzemple mi multe batalis en Francio kontraŭ existo de circoi cun bestoi, cun interlie sauvagei bestoi, ca en multai locoi, en multai landoi estas mal permesite. Sed exemple, en Francio, ancora en multai locoi, ed cie tra la lando estas circoi cun elefantoi, leonoi, qui promenas, cun bestoi, qui estes encagigitae, dum la plei multa tempo de sia vivo. Et estes compreneble neacceptable. Kaj la dorlotbestoj estas ankaŭ ofte forgesita kampo, ĉar oni pri kiam ni pensas pri dorlotbesto, ni pensas pri bona traktado, sed fakte estas ankaŭ merkato malantaŭ tio kaj bredado intensa en malbonaj kondiĉoj por vendi, kaj la kerna afero estas ke tio estas speciisma plej grava afero, ke ni malbon traktas bestojn, ĉar ni konsideras ilin kiel varoj. Kiam oni diras al mi ke oni aĉetis hundon, por mi jam estas la komenco de la plej malbona traktado al bestoj, ĉar ni povas konsideri ke ilia vivo havas prezon. Kiu akceptus tion diri pri homo? Verŝajne neniu. Do reagel tiu speciismo aperis kontraŭ speciismo, kaj mi ĉi tie metis bildojn. Kiun mi sufiĉe ŝatas de la Francie ĉiujare okazanta fier marŝado de vegetaranoj, sed fakte por bestorajtoj, ĉar estas atakoj kontraŭ la vegetaranoj, kaj fakte estas amuze kiam vi havas manĝadon kun nevegetaraj homoj, neveganaj homoj. Se vi diras ke vi ne manĝas viandon pro religiaj aŭ pri sanaj limigoj, oni lasas vin trankvile, sed se vi diras ke tio estas pro respekto al bestorajtoj, ĉiam jam vi aspektas kiel kontraŭbatalinda, kaj mi ŝatas tiujn bildojn pro tio, ke la bestoj estas reprezentitaj kiel batalantoj, kaj efektive tio estas batalo kaj lukto ne nur de la bestoj, sed de la homoj kiuj devas esti solidaraj kun aliaj bestoj kiuj ne povas mem liberigi sin, ĉar la supremado de la homaro kiel specio entute estas tro forta. Kaj jen iomete eble devojiĝe, sed la nocio pri karnismo estas tiu parto de speciismo kiun koncernas la manĝadon, ĉar tamen plej multe de la bestoj surtere kaj en mare kiu estas suferantaj pro la speciismo estas kadre de la nutrado, kaj tamen ni vidas ke estas tiu reklamo kiu diras feliĉa kokido je tiom da prezo, kaj kiel oni povas ne honti skribi ion tian fronte al kadavroj, kaj ofte tie aperas ekzemple en reklamoj nun pri ekologiaj kreskitaj bestoj, oni provas silentigi la konsciencon kaj raciemon de la homoj, kredigante al ili ke ĉar la besto estas ekologie nutrita, ĝi ne suferas kvankam ĝi estas buĉita je infana aĝo de kelkaj monatoj, plej ofte aŭ kelkaj semajnoj por la kokidoj, kaj estas ĉiukaze buĉata. Kaj ĉu estas ekologie kreskita, bredita aŭ ne, la buĉejo estas la samaj por ĉiuj bestoj. Kaj do kiel eblas kombini la ismojn kun la ideo de defendi kontraŭ supremado, oni povas ankaŭ kombini la ismojn por
al doni supremado al aliai, kai effective ni esas tiu kuriazajo ke existas tiu karmo sexisma, tiu karno sexisma i reklamo ki vine ciam facile povas vidi, sed kelkaj esas tute mirindaj, do vi ĉi tie havas komparon inter kokido kaj ino, do tio esas havas la duoblan efikon ke ne nur la bestojn oni konsideras kiel konsumeblaj varoj, sed ankaŭ inojn. Kaj do tio estas tial mi ankaŭ ekzemple pri la sin deteno sin nutri uzi bovinan lakton. Tio por mi estas tipe inisma agado. Laŭ mi ĉiuj inismoj devus havi sentemon al la bovinoj kiuj suferas trudajn perfortadon por gravedigi ilin, kaj de kiu oni deprenas la idon kun la celo do fari la viandon de la bovidoj kaj tiu industrio de la lakto. Kiu ofte estas nekonsciita kiel tre perforteca al la bestoj kaj estas same multe kiel la vianda industrio se ne pli. Do alia ekzemplo de reklamo no estas la francia lobio por la lakto, kiu kredigas ke tiuj kiuj produktas la lakton estas la bredistoj, dum fakte estas la bovinoj, ĉu ne? Ili tiel invitas vin aĉeti lakton por subteni la laboriston, sed tio malantaŭenigas kaj nevideblegas la verajn suferantojn de tiu afero. Kvankam kompreneble la bredistoj ankaŭ havas malfacilajn laborkondiĉojn kaj estas subtenindaj, kaj la transiro de bestoekspluata speciisma socio al respecta estos longa kun ne tre transira periodo. Do mi nur deziras iomete rigardi la tempon. Jes, mi revenas tuj, ĉar mi vidas ke mi parolas pli multe ol mi devus, sed ne gravas, mi koncizigos por la fino. Donne miru se mi iras iomete pli rapide. Pri tio mi transiras, mi volis montri kelkajn bildojn, mi disponigos la bildaron al ĉiuj, se vi deziras vidi ĝin. Do tio estis simple por montri ke humuro ankaŭ estas armilo kadre de tiu batalo, povas helpi konsciigi al homoj ke speciismo enradikiĝas tiel funde ke ni ofte eĉ ne plu konscias ke ni estas viktimoj de tiu ideologio. Kaj tiuj ĉi estis bildoj kiujn mi ege ŝatas pro tio ke ĝi estas forta simbole, do kun la pugno levita iuflanke kaj kun la bovino. Mi ne scias, ĉu vi jam rimarkis ke do ĝi estas liberiĝanta tranĉante sian ŝnuron, sed la interesa afero estas ke en la ventro estas la mondo globo kiu estas printipa kiel makuloj, kaj mi sufiĉe ŝatis tiun bildon, kies moto estas ni liberigu la mondon de la perforteco de buĉejoj. Ĉiujare okazas tutmondaj marŝoj por tiu specifa temo, fermi buĉejojn. Do pri ekstremisto moi jam iomete parolis, kaj do estas iuj homoj kiel tiu ĉi, kiu faras sufiĉe trafajn komparojn, kiuj iomete montras la paradokson ke ni ĉiuj havas saman moralan bazon, sed tamen adaptas ĝin kiam ni bezonas solvi nian kognan dissonancon, kiu faras ke niaj agoj ne ĉiam estas kongruaj kun niaj ideoj. Kaj tiu problemo de viktimiĝo, ke partoprenantoj de speciismo ofte konsideras sin atakitaj, dum la veraj viktimoj estas la bestoj. Kaj ofte en la diskutoj, kiuj fuĉiĝas inter veganoj kaj neveganoj, la kialo estas ke ni devojiĝas de besto-centrita diskuto al diskuto pri ĉu mi rajtas fari tion, estas mia libereco kiel homo fari tion, kaj ni
denove malvideblas la vera in victimon qui estas la besto ne homai. Kaj tiu ĉi estas iomete amuza bildo kiun mi trovis por ilustri la fakton ke iuj konsideras veganojn kiel sektanojn. Do tio amuzis min, ĉar ĝi estis iomete mem primoka. Kaj evidente inter la en kiel en tiuj movadoj inter la veganoj estas iuj kiuj havas stultajn kondutojn, uzas malbonajn argumentojn kotopo, sed tio ne malpravigas la kernon de kontraŭspeciismo mem, kompreneble. Kaj la argumento estas pli malpli altnivelaj, kiel vi ĉiuj scias, estas tiu fama krio de la karaŭto, kiu mi multfoje aŭdis kaj kiu estas tute sen baza, se vi havas intereson pri tio, ĝis kie ni larĝigu nian cirklon de kompato al vivuloj, vi povas rigardi ĉe la vegetara sekcio de SAT, ĉe la paĝoj de la sekcio, la deklaracion de Cambridgeo, de kiu estas de scienculoj kiuj difinis pli malpli ĝis kiuj bestospecioj havas la fiziologia in substratoin por senti suferon kaj do indi je considero morala. Kaj la eskimo, pardonu, la bildo pri la vegana eskimo, estas simple io kiun mi trovis ĉe la reto, ĉar estis ofte tiu argumento, sed eskimoj, do inuitoj kiuj vivas en Gronlando ne povas vivi manĝante ion alian ol viando pro la loko kie li vivas. Kaj ofte tiuj homoj kiuj diras tion mem loĝas en urbo en loko kie facile eblas havi vegetaĵan nutradon, do tio estas falsaj argumentoj kompreneble kaj fuĝiloj kiuj provas malvalidigi kaj ridindigi la movadon. Eĉ ni ofte aŭdis ke ankoraŭ nun mi aŭdis tion dum kongreso de SAT, ke ni ne estas bestoj, homoj ne estas bestoj. Kaj tio estas apenaŭ kredeble ke iuj kapablas ankoraŭ diri tion eble 30 pli ol 200 jarojn post Darvino, ĉu ne? Sed tio ekzistas. Kaj tion mi jam menciis la fakton ke eĉ en anarkiismaj medioj estas iuj kiuj vere ne komprenas la kontraŭspecistan movadon, sed aliflanke estas ankaŭ multaj kiuj tute facile kombinas ambaŭ batalojn, kaj tiuj bildoj estas bonaj ekzemploj pri tio. Ekzistas multege da, kaj pli kaj pli. Kaj mi volis ankaŭ mencii tion, kio povas esti ankaŭ veka je diskutoj, ke estas tiu afero, ĉu ni ĝis kie ni komparas, kio estas deca. Kaj do vole mi metis eble la plej ŝokajn ligojn, kio estas tiu al la sklavismo. Kaj tiun komparon kun sklavismo mi sufiĉe ŝatas en tio, ke la liberigo de la sklavoj ne okazis pro la sklavoj mem, ĉar la povo de la premantoj estis tiel forta ke la sklavoj, kvankam ili klopodis liberiĝi, ne povis tion kolektive mem fari nur de si mem. Kaj necesis ke blankuloj, fakte de la suprema flanko, pripensis, agitadis por ke kreiĝu movado inter la blankuloj por subteni la liberigon. Kaj simile por la bestoj, ni ne povas simple diri ke la bestoj devas mem liberiĝi, se tio indas, sed ni kiel homoj kiu estas en la grupo de la supremantoj devas preni niajn respondecojn, ne nur mem ĉesi partopreni la masakron, sed agadi por fini la masakron aktive. Kaj pri la holokaŭsto ankaŭ estas tiu fama frazo de mi pensas Teodoro Adorno, sed vi korektu min se mi eraris, kiu diris ke Aŭŝvico komenciĝas tie, kiam vi rigardas buĉejoj kaj pensas ili estas nur bestoj. Kaj vi scias ke estis ofte tiuj atakoj same kiel por nigruloj, kiel por judoj, ke por faciligi la supremadon oni nomis ilin
qui est per bestai nomoi, que li estas ratoi, que li estas porcoi, ketopo. Do cio tio estas ligita, que se ni laboras por la liberigo de la bestoi, ni ancau laboras por la liberigo de cioi homoi. Que ancau tio ci lasta pseudo-argumento, estas que tio de la pli malpli de la vegana polizio ni diru, que kiam oni vi diras ke vi estas vegano pro respekto al la vivuloj kotopo, ĉiam iu reagadis dirante: "Ah, kaj la muŝoj kiam vi veturas, ĉu vi lasas vin piki de kuloj kotopo?" Kaj do tiun frazon mi ŝatis, ĉar ĝi iomete relativigas la aferon kaj ni substrekas tion ke kiel aktivuloj ni ne devas ankaŭ obsediĝi pri tio ke ni devas esti puraj. Ĉar la batalo ne temas pri ni mem, pri kiel ni vidas nin en la spegulo, sed ĉefe pri kiel ni efektive agadas por la bestoliberigo. Jen la konkludo, mi volas kun vi pripensi kiel ni vivu ekde nun kun kaj ne plu per la nehomaj bestoj. Jen mi dankas al vi kaj malfermas alla demandoi che discutoi se vi desiras daurigi priti utemo. Cai mi ne povas ne varbi por la libro quiu jus aperis ocase de la congresso de SAT, quiu nomigas giuste veganismo, cai giuste pritractas la temon de veganismo lau politica vidpuncto, kai ni electis tiun ĉi bildon por la kovrilo, notinde ĉar ĝi faras la ligon inter la besta batalo kaj la homa. Dankon al vi. Do mi devas ĉesigi la ekran dividon, ĉu ne? Yen. Ĉu iu havas deziron iel reagi, demandojn, aŭ deziras ke mi reiru al iuj bildoj kiujn mi pli rapide traktis? Ĉar fakte pri la horo estas nun tute bone, mi estas je la dektria. Precise, do ni havas tute tranquille duonan horon por plu discuti, au simple pausi gis la venonta presento, lau viei desiroi. Mi ne scias, ĉu estis multaj intervenoj en la babilejo, mi nun iomete rigardas. Mi volas demandi pri via dua bildo, vi metis che de chauvinismo iro al forstreco anche o nazismo ca iro al nazio che vine metti sen nazio esempio sen nazismo mi ne audas vin. Pardoni, mi forgesis rescelti la microfonon. Do mi remetas la bildon eble? Porque ci havu vidon al gi, c'è un problema in memoris. Ien, do gi esti simple scherzo tiu mentio pri chauvinismo, c'è ne eblas diri che chauvinismo estas al chauvino tio kio estas racismo al raso, c'è chauvin ne estas radico esperanta, la radico estas chauvinismo, do tial mi simple mentis gin, cae kiel mi ne mentis sen nazismon, simple ĉar ĝi ne estis en la temo de la supremaismoj. La sennazismo estas respondo eventuala, sed antaŭ sennazismo laŭ mi estas kontraŭ nazismo la natura reago. Sed mi bonvolas diskuti tion, mi mem konsideras min sennaziisto. Kaj efektive ne vidas problemon mencii ĝin. La sola ideo estas ke
iu batalo creigas reage al iu perforto kiu antaŭ existas. Tial existas tiu kontraŭ ismoj, kiu foje kelkaj homoj ne ŝatas pensante via mi ŝatas via la ideon, sed vi prezentas ĝin kiel kontraŭanto de io, do tio estas malpozitiva, tio povas fuĝigi homojn kotopo, ĉar ni devas diskuti pozitive kotopo. Sed laŭ mi estas sufiĉe grave montri de kie venas la klopodoj, ke se naciismo naskiĝis ĉar ekzistis naciismo. Do mi ne scias, ĉu mi respondas al via demando. Ĉu? Ĉu iu alia deziras interveni? Cardo, bon, Cardo levis la manon. Cardo, bonvole paroli. Mal motivo. Mi ne aŭdas vin, Cardo. Eventuale se estas problemoj pri la sono, vi povas skribi vian reagon en la babilejo. Eble estas problemo pri la kasko ankaŭ? Cara Petro, el Eslovaquio. Bon vole, partopreno con mi, cara. Yes, saluton. Ĉu mi estas audebla? Yes. Bone, saluton. Unue dankon por tia ĉi programero. Mi verŝajne ne havos tempon hodiaŭ dum tuta tago spekti, sed estas tre proksima temo por mi. Kaj mi nur volis simple informi, eble la ceterajn, ke krom mia Esperanto aktivaĵoj mi ĝuste dum lastaj eble jaro kaj duono ankaŭ iom pli okupiĝas pri tiuj veganaj temoj kaj ne nepre nur en Esperanto komunumo tie fakte ni jam faras sufiĉe longe sed mi komencis ankaŭ eldonadi ni diru vegan rilatajn librojn en la slovaka kaj ĉeĥa do fakte por du ŝtatoj mi iomete provas pere de libroj atingi la publikon kaj informi vastskale ene de unu jaro ni nun eldonis tri librojn de tute malsama speco, fakte ĉiuj estas pri veganismo, sed tute malsamaj. La unua estas efektive fabel-libro pri kvazaŭ vegana temo, kiu estas do, destinita ĉefe por infanoj, kie do, oni rakontas al homoj aŭ simple estas rakonto de feinoj kaj oni do, estas malgranda knabo, kiu babilas kun bestoj kaj do oni nomas ĝin aŭ ĝi estas tiel prezentata kiel unua etik-ekologia fabelo en Ĉeĥio kaj Slovakio kaj mi aranĝis la tradukon de la ĉeĥa la slovaka kaj ĝi estis eldonita pasint decembre fakte kaj tute alia temo estis ĝuste libro de ankaŭ menciita de Vito en unu paĝo estis tiu vegana strategisto de Tobias Lennart de Belgio kaj lian libron fakte kiel krei la veganan mondon ni tradukis ankaŭ al la ĉeĥa kaj produktis kaj nun antaŭ eble du monatoj mi eldonis fakte la unuan veganan queer libron kaj ĝi ankaŭ iĝis sufiĉe populara kai nun juste tradukijas tre grava libro kiu ege rilatas kun tiu ĉi temo kiu estas traktata la speciismo fakte libro de Melanie Joy tre konata psikologistino usona kiu la libro hodiaŭ ĉiare estas dekjariĝo ekde la eldono de la originalo en la angla kaj la libro nomiĝas Kial ni amas hundojn manĝas porkojn kaj portas bovinojn Do ĝi ĝuste prezentas la temojn kaj de speciismo kaj de la vorto karnismo, kiun fakte ŝi iasence eĉ elpensis aŭ enkondukis pli vaste,
kaj tiun ĉi libron ni nun fintradukis al la slovaka kaj al la ĉeĥa, do ĝi estos eldonita en ambaŭ landoj. Estus tre bone ankaŭ eldoni ion tian en Esperanto, simple mi timas, ke la merkato estas tro malgranda kaj pagi la aŭtorajn rajtojn kaj tradukon kaj ĉio. Mi ankoraŭ eble ni devos atendi dum iom da tempo, por ke tiaj libroj havu, ni diru, efikon ankaŭ por Esperanto-komunumo. Sed ankoraŭ du sekvajn librojn mi esperas ankaŭ ĝis fino de la jaro eldoni de germana doktoro, kuracisto, kiu estas unua diplomita kuracisto pri vegana nutraĵo, Markus Keller nomiĝas, kaj liaj du libroj specialaj kaj denove de alia kvazaŭ fako pri vegana nutrado por gravedaj virinoj kaj vegana nutrado por infanoj. Do estas du apartaj libroj kiuj pritraktas ĝuste tiun temon de tiu scienca nutraĵa vidpunkto. Do tio estas aferoj pri kiuj mi provas helpi, ni diru, en tiu mondo aŭ movado, ĉar ekzemple Slovakio estas relative malgranda lando kaj mi vidis ke efektive mankas ekzemple eldonado de simile gravaj verkoj kiuj priskribas kaj la filozofion aŭ la diru paŝojn kiuj estas aŭ farendaj aŭ fareblaj kaj pro tio mi simple decidis ke mi helpu ankaŭ en tio ĉi. Alia afero estas kie ni povas ĉiuj ekzemple dum Esperanto eventoj kontribui, estas simple ĝuste postuli aŭ peti la veganan manĝon aŭ minimume vegetaran kaj veganan, estus ideale. Ni komencis kun tio jam en jaro eble 2008. En 2008 ni unuafoje proponis veganan manĝon dum Esperanto-aranĝo, do antaŭ 12 jaroj. Ne estis facile kaj eĉ ĉiujare ne estas facile, sed efektive iĝas pli kaj pli facile aranĝi tion. En 2008 estis vere terure, kaj ankaŭ la kvalito de manĝoj draste pli boniĝas, kompreneble, ĉar simple ankaŭ pli kaj pli da, ni diru, kuiristoj aŭ la restoracioj kapablas proponi ion. Kaj pasintjara nia sperto estis, ke ni okazigis 6 en Nitro, en la UKO-urbo, kaj ekde du jaroj jam funkcias en tiu urbo ankaŭ la unua vegana restoracio, do ni faris simple kontrakton kun tiu restoracio, kaj efektive ili liveris la manĝojn. Kaj ili ja estis kaj bongustaj kaj kvalitaj, kaj do tio ĉi estas ankaŭ eblo, kiel maniere ni kiel esperantistoj povas ne iel antaŭen paŝi en tiun direkton, postuli, peti, ĉu dum Universala Kongreso ekzemple, ĉu ne, ke estu eble vegana propono dum tiu bankedo, puŝi kaj skribadi, ĉu eblas aranĝi ekzemple iujn veganajn, vegetarajn bufedojn dum la kongreso. Esperi aŭ deziri ankaŭ dum diversaj Esperanto-aranĝoj veganan opcion aŭ eventuale proponi ĝuste programerojn, prelegojn, diskutrondojn kaj simile pri tiaj ĉi temoj. Do nur tion de mia flanko. Do dankon pro la okazigo de la evento kaj mi esperas, ke pli kaj pli da esperantistoj komprenos, ke ne nur verda lingvo, sed ankaŭ verda manĝo estas ege grava por ŝanĝi la mondon. Yes. Cara Petro, gratulon pro via grava agado. In facte, mi iam de longe sequas via in água in favore al labesto e al veganismo. Cai vere vi multe laboras in rilate al tio. Cai etimi en la prelego dum la virtuala congresso do EA, vi parolis iomete pri tia e afero, etimi. Cai tio ancao estis bonega iniciato. Cai teui libro, etc., estas ege bonvenai al nia esperantuio, né? Do ni havas la demando de Cardo. Cardo, tu visto que essas voce paroli nun, ou ne? Ne. Do li faris eble Cardo provu malŝalti, ĉar nun estas malŝaltita via mikrofono, eble provu ĝin nun ŝalti kaj eble funkcios. Ne. Aŭdebla? Ne. Yes. Yes. Bueno, finfine la demando estas tiun kiun mi escribis ĉe la babilejo. Mi volas scii se tiu afero de la Cambridge deklaracio, que se mi bone comprenas rilatas al capablo de sento de la bestoi, estas la fundamento de la besta iraitoi.
Yes, do facte la declaratio mem estas ne en si mem politika, ĉar estas sciencistoj kaj scienco en si mem estas neŭtrala, ĝi ne donas moralajn indikojn pri kion ni devas fari aŭ ne, sed efektive la kontraŭspeciistoj uzas tiujn datenojn de scienco por difini la kriterion kaj ĝis kie minimume ni devas largigi nian cirklon de kompato kaj prikonsideri eventualajn damaĝojn kiujn ni povas kaŭzi al iuj bestoj. Tio kompreneble ne signifas ke ni povas fari ion ajn ekzemple per mituloj, ĉar ilia sentiveco ne estas ĝis nun klare laŭ esploroj demonstrita, sed ke almenaŭ pri tiuj por kiuj estas sciencaj firmae tre fundamente basita i pruvoi che li capabla senti la doloron quasau kiel ni, tiam ni morale havas la devon deteni la ueble causi al ili tiun suferon. Se tion estas limiga. Estas le minimumo. Tu me nestias tu tio suficie bone respondas al vi? Mi ancora parolo ziomete pritio in nia posta parolado pritia declaratio de Cambridge cani povos ecce clarigiomete pritio post. Ancora volas paroli nia samidano Dieter. Dieter, bon volo? Yes, estas mi. Estas mi, ĉar ni diskutis pri la saluto de poco ano. Ĉu io salutis? Do ni mal salutas. Bone, ni mal salutas. Do mi mencis enkonduke ke estis pluraj poco anoj kiuj individue esprimis sian subtenon al la evento, sed ke ĉar ne estis ebleco havi unuaniman interconsento inter la poco anoi, la poco en tute ne decidis ne sendi ion oficialan. Do, vi diter eble mal salutas propra nome, sed yes, volante. Engagas la alia, inchu, ne? Volante. Do, kiu alia poste? Ĉu Geri? Vi povas mal levi la manojn tiujn kiuj ne plu deziras paroli, por ke estu iam pli klare, mi petas. Mi proponas ke Geri kaj poste Laura, ĉu ne? Do, mi volis nur diri ke mi konstatas ke konduti malspeciisme estas senfine malfacila afero laŭ mi, ĉar nur por citi ekzemplon, ĝis antaŭ nelonge mi preskaŭ ne pensis pri tio, sed ni havas ekzemple en nia domo ratojn. En la kelo bedaŭrinde kaj foje mi eĉ vidis ilin sur la korto malantaŭ la domo kaj kompreneble oni de jaroj kontraŭbatalas la ratojn laŭ la kutima maniero per elmeto de ratveneno kaj mi ankaŭ foje trovis en la kelo la mortajn ratojn kaj kiel mi diris mi eĉ ne multe pensis pri tio sed lastatempe iom pli, do se mi estus perfekte kontraŭ speciisma, mi devus fari ion kontraŭ tiu malbono, ke oni mortigas la ratojn, ekzemple forigi la ratvenenon, aŭ provi konvinki la aliajn homojn en la domo, ke ni devas kunvivi pace kun ili, kio estus tre malfacila. Mi povas do verŝajne konvinke argumenti por tio ke ni tute ne bezonas bestonutraĵojn, sed mi ne povus konvinke argumenti ke ni povas tute bone kunvivi kun la ratoj, ĉar mi mem ne ŝatas kunvivi kun ili. Do tio estas nur ekzemplo, ankaŭ tio ke se mi promenas en la arbaro kie estas multe da mortintaj folioj kaj restaĵoj de vegetaĵoj sur la sur la tero, mi ĉiam supozas ke mi iam aŭ tiam tratas sur insekton. Mi
povus compreneble neniam promeni en la arbaro, se mi volus esti perfecte contra speciisma, tamen mi suffice shatas fari tion, kai gis nun ne iris gis tiu consequenzo. Do, mi nur volis diri, oni povas il relative bone fari iu in afero in controlla speciismo, sed troppe frecte ni ne povas. Ja, tio estas ĉio, dankon. Dankon, Geri. Do mi ne havas kroman aldonon por fari, krom tio ke mi volas tamen atentigi ke kiel mi diris, ne la celo ne estas purismo kaj laŭ mi ne devas konsideri sin malvera aŭ ne ĝis funda vegana aŭ kontraŭ speciismo pro tio ke vi ne plene kongrue egas en via ĉiutaga vivo. Exemple, se vi iras al ekologia vendejo kaj aĉetas laktukon, kiu enhavas limakojn kaj erare aŭ helikojn kaj erare vi mortigas ĝin prenante ĝin, do ĉu vere vi estas iu kulpo pri tio, ĉu tio estas problemiga entute? Verŝajne ne, kaj oni ĉiam povas ankaŭ konsideri, se vi aĉetas ion en vendejo, kiu ankaŭ vendas viandon krom vendi veganajn produktojn, vi povas konsideri ke vi iel subtenas tion. Do la unu el la bonaj aferoj de tiu afero de kontraŭspecismo laŭ mi estas ke ĝi instigas onin ĉiam pli pensi la aferon kaj rediskuti ĉu ni estas kongruaj inter nia agado kaj niaj principoj. Kaj efektive sincera, honesta vegano ĉiam povas respondi al vi: ha, jes, ne plentempe. Povas okazi ke iam mi ne agadas tute kongrue kiel mi ŝatus. Do estas limigoj de praktiko, kaj tio estas sufiĉe bona leciono de humileco. Kaj mi invitas al ĉiuj pripensi pri tio ĝuste antaŭ ekzemple kiel faras Dieter ataki kaj malsaluti kotopo, rigardi kiel li mem agadas kun sufficiat da mildezzo, sed da clar videzzo estas unua stupo por respecto plene conduti cun ciui aliai, homai au ne homai bestoi. Laura, bonvolu? Yes, saluton. Do, mi volas ion aldoni. Do, mi diras, mi estas vere vegetarana, char mi havas san problemo in kai anche allergio e al gluten e legomo e do in estas vere vegetarana sed mi settas kai sutenas la afero nesti vegetarana mi anche instruas in lerneio por turistoi e kai ni multe laboras kai multe instruas kai ni volas ke ni lernanto lernas pri la vegetarana afero, ĉar mangi vegetarane estas tre bona afero. Sed mi opinias, mi demandas kelkfoje, ĉu veganoj estas vere ekstremuloj? Ekzemple, estas kaj ne ankaŭ ni pripensas multaj el ni ke veganoj estas ekstremuloj. Do, mi ne volas mortigi bestojn, kompreneble, sed ekzemple, ĉu lakton. Veganoj ne trinkas lakton, ne uzas lakton, sed kio ni donas, kia problemo ni donas al bestoj se oni ricevas lakton, ekzemple. Do, mi tuŝis tiun temon iomete, sed eble tro koncize. Simple kiam vi donas uzas lactoproductoin, tio signifas ke vi deprenas lacton de iu ino kiu estas grave digita, do en industria contexto perforte kaj ripete ĝis elĉerpiĝo de la ino, kaj ke vi forigas la idon, ĉar por grave digi ĉiuj mamuloj devas por doni lacton ĉiuj mamuloj devas naski bebon. Do por ĉiu, se vi trinkas kaprinan lakton, signifas ke vi prenas lakton de kiu estas destinita por la bebo kaj prenas ĝin por vi. Do kion vi faras el la bebo kaj kiel vi pravigas tion,
que vi vi grave digas beston contra o sengia permesso contra o diavolo kai ripete kai el cerpe kai qui am la vivo de tiu besto estas tiel ke gi malpli productas oni ofte sendas gin al buĉejo tiuj vegetaranoj kiuj manĝas laktaĵojn subtenas la buĉadon de bestoj kaj plej multe de la stekoj burgeroj kiuj estas produktitaj venas ne de viando celaj bredo bestoj sed lakto celaj. Yes, por mi tio estas la precipa afero ke oni ankoraŭ mortigas ne nur la bovinojn sed ankaŭ la virbovidojn preskaŭ ĉiujn. Mi eĉ kreskis en lakto farmo. Miaj familioj, ambaŭ miaj familioj estas lakto farmistoj kaj mi vidis tion persone. Ĉu iu alia deziras paroli? Restas al ni kvin minutoj pli malpli, do ni povas ĉu daŭrigi tiu ĉi temo, ĉu fari kelkminutan paŭzeton kaj kun liberaj interŝanĝoj, ĉu tra la babilejo, ĉu voĉe, atendante komenci kun la sekva. Alex, ĉu devas... Yes, mi nur volas klarigi ion, cara. Eble quelcae povas confusidi relate al iu parto de via presento. Facte ni, mi eti subtenas tion, havas ian politican sintenon relate quio eble ni povas ligue con veganismo, tu ne? Cai tamen, cai eti con la movado favore la besta iraita. E tamen, tiu afero ne estas tute clara sinteno en la movado mem. Multae activuloi pri besta iraitoi simple ne kunigas tien bataloin. Multae vi povas ne tiui veganoi estas maldextruloi ancau, tu ne? Do estas nur porque la persona sciu que estas tia e alia e anca persona e alia e persona que vi havas mal simila in sinteno e rilate al politico kai ter plu kai que facte veganismo e kai tiu movado pri besta iraito e estas chefe pri la besto e mem tu ne malgro que multa e kunigas kun alia batalo exemplo a favor de la Roma e Raito e Caeterplu. Estas tio. Yes, kaj mi aldonus ke tamen grava aspekto de kontraŭspecismo estas ke ĝi estas baze politika movado. Ĝi ne simple estas kiel povas ŝajni veganismo individua elekto kaj agadlinio, sed kontraŭspecismo estas antaŭ ĉio iu collectiva concepto pri politica convivado. Kaj mencidas ankaŭ ke inter la kontraŭspeciistoj ekzistas larĝa skalo de varieco inter la ĉiuj filozofioj, iuj ne havas ekzemple kiel mencis Geri pri kiel ni regas tiun aferon de la bestoj kiuj vivas en la sama medio kiel ni, sed kiuj ne estas niaj dorlotbestoj aŭ kiuj povas esti ĝenaj, ne ĉiuj havas la saman sintenon kaj same pri kiel ĉu ni devas agadi por protekti aliajn bestojn kiuj estas ekzemple atakitaj de aliaj vivuloj, ĉu mi devas protekti la muson kiu ĉasas la katino en mia ĝardeno. Tie estas multe da varieco inter la homoj kaj oni erare ofte pensas ke kontraŭspeciismo estas bloka movado de homoj kiuj ĉiuj pensas same kaj ni ĉerpas ekzemplon iu diris tion kaj do tial estas malbone, sed ekzistas bunteco
de opinioj kiel fakte en ĉiuj aliaj en la anarkisma movado estas multaj nuancoj same en la kontraŭspecismo.